Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэр хуэфащэ ди Тхьэшхуэу зи фӏыгъуэхэр бжыгъэншэм, зи ниӏэмэтхэр гъунапкъэншэм щыхьэт дытохъуэ абы и закъуэныгъэм гьибадэт ӏуэхукӏэ абы ӏыхьэгъу зэримыӏэм. Вся хвала принадлежит нашему великому Господу, чьи милости бесчисленны, а щедрость безгранична. Мы свидетельствуем о Его единственности и никому не поклоняемся наряду с Аллахом. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэ сэллэмым, и бегъымбарыгъэм, Алыхьым и лӏыкӏуэу икӏи и пщылӏу ар зэрыщытым езыми, къыбгъэдэтахэми, абыхэм яужькӏэ къэкӏуахэми Алыхьым и нэфӏыр къащыхуэну, сэламым я нэхъ гуапэри къарихыну дахуолъаӏуэ. Мы свидетельствуем о пророчестве благородного Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, о том, что он посланник и раб Аллаха. Мы просим Аллаха благословить и приветствовать наилучшим приветствием его самого, его сподвижников и всех тех, кто последовал за ним. Алыхь ину дыкъэзыгъэщӏам дыщывгъэшыни, ди зэман блэкӏым дерс хэдвгъэх, зи зэманыр кӏуэуэ зи ӏуэхуфӏхэм хэмыхъуэхэм ящыщ дывмыгъэхъу. Призываю бояться Аллаха, нашего Создателя, и извлечь пользу из отпущенного нам времени. Ни в коем случае не допускайте, чтобы отпущенное нам время бесполезно тратилось, а количество благодеяний не росло. Муслъымэн жэмыхьэт. Алыхь иным тхуиухауэ иджыри мис зы щӏымахуэ ди гъащӏэм щыщу идохьэкӏ. Щыщӏымахуэкӏэ дунейр щӏыӏэну, ауэ муслъымэным и гур сыт щыгъуи хуабэ. Хуабэщи, езыри абы къегъэхуабэри, къыбгъэдэтхэми и хуабагъэр ялъоӏэс. Община мусульман, по воле всемогущего Аллаха мы увидели еще одну зиму. Холод для зимы является естественным явлением, но так как сердце мусульманина всегда остается теплым, оно согревает не только себя, но и также делится своим теплом с окружающим миром. Щӏымахуэм и щӏыӏагъым дэ нобэ ӏэмал къыдет Алыхьым и къарум дегупсысыну, мы дунейм и зыхъуэжыкӏэ гъэщӏэгъуэным дерс хэтхыну, щӏыӏэм хуэмыхьэзыр цӏыхухэм, абы адэкӏэ псэущхьэхэм сэбэп дахуэхъуурэ псапэ къэтхьыну. Суровость и холод зимы дали нам сегодня возможность вспомнить о силе и могуществе Аллаха, извлечь для себя урок из этих удивительных перемен окружающей среды и заслужить награду и довольство Аллаха, неся пользу людям, не готовым к холодам и к проявлению заботы к разнообразной живности. Мыри къыхэгъэщыпхъэ, Алыхь закъуэра зи унафэр, дунейр щӏыӏэ хъунуми, хуабэ хъунуми, уэс къесынуми, уэшх къешхынуми, жыгхэр къэтӏэпӏынуми, тхьэмпэхэр пылъэлъыжынуми, удзхэр къэкӏынуми, щӏым хэгъухьыжынуми. Стоит отметить, что только от решения Аллаха зависит, будет ли погода холодной или умеренной, выпадет ли снег, пойдет ли дождь, зацветут ли деревья, осыпется ли листва, прорастет ли трава или смешается она с почвой. Алыхь закъуэра абы хуитыр, мы дунейм дэ абы хэтлъхьэни хэтхыни щыӏэкъым. Абы зыгуэр хэзылъхьэф зи гугъэжхэм е къэхъуну къэщӏэным щыгъуазэ хуэдэу къызыщыхъужхэм я щхьэр къагъэпцӏэж. Это исключительно во власти Аллаха, и мы не в силах ничего к этому ни убавить, ни прибавить. Те, кто думает, что может как-то повлиять на ситуацию, что-то изменить в установившемся порядке, или кто думает, что знает, что и как произойдет, занимается самообманом. Мыдкӏэ Алыхь иным гъэр мыпхуэдэу зэблэкӏыу зэрищӏам мыхьэнэшхуэ иӏэ, купщӏэшхуи хэлъщ. Зэуэзэпсу гъэмахуэ хуабэр щӏымахуэ щӏыӏэ мыхъуу, абы я зэхуакум бжьыхьэ зэрыдэтым, бжьыхьэмкӏэ цӏыхухэми, псэущхьэхэми, къэкӏыгъэхэми, нэгъуэщӏхэми щӏыӏэ къэкӏуэнум зэхуагъэхьэзырыфу Алыхьым зэрищӏам ӏущыгъэшхуэ хэлъщ. Между тем, то, что Аллах создал времена года, имеет большую пользу, и в этом заключен особый смысл. Великая мудрость заключена в том, что летняя жара не сменяется внезапной стужей, ей предшествует осенняя пора, в которой люди, животные, растения и прочие творения имеют возможность подготовиться к предстоящим холодам. Уеблэмэ дунейр псори а хабзэм тету гъэпса. Зэуэзэпсу къыздихуари къыздикӏари умыщӏэу мы дунейм зыри къыщыхъу хабзэкъым. Атӏэ цӏыкӏур ин хъууэ, хуэмри хуабжь хъуурэ Алыхьым къигъэщӏынур къегъэщӏ. На самом деле весь мир в целом устроен согласно замыслу плавного перехода. Спонтанно и неожиданно в мире ничего не происходит. Аллах управляет процессами так, что малое со временем становится большим, а медленное становится быстрым. Муслъымэн жэмыхьэт, щӏымахуэм и щӏыӏэм теухуауэ къэкӏуа хьэдисыр дигу къэдгъэкӏыжын. Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи ссалату уэсселам жиӏа, Жыхьэнэмэ мафӏэр Алыхьым хуэтхьэусыхат, Уэ си Тхьэ, си зы ӏыхьэм адрей ӏыхьэр ешхыж, жерикӏи. Ауэдэу щыхуэтхьэусыхэм Алыхь иным абы бэуэгъуитӏ къритащ, зыр щӏымахуэм, адрейр гъэмахуэм. Щӏымахуэм нэхъ уае дыдэ щыхъуам и дей ар жыхьэнэмэм къикӏ щӏыӏэщ, гъэмахуэми нэхъ хуабэ дыдэр ар жыхьэнэмэм къикӏ хуабэщ. Община мусульман, давайте вспомним хадис, в котором говорится о зимних морозах. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, поведал: «О мой Господь, одна часть меня пожирает другую, пожаловался адский огонь Аллаху. И тогда Всевышний Аллах дал ему возможность сделать два выдоха. Один раз зимой и другой раз летом. Зимой, когда стоят морозы, это холодный выдох из ада, а летом, когда стоит жара, это горячий выдох из ада. Мыр зэхэпхмэ, дунейри ахърэтри зэрызэпэгъунэгъу дыдэр икӏи зэрызэпхар къыбгуроӏуэ. Жыхьэнэмэр ауэдэу гъунэгъуу щыщыткӏэ абы и шынагъуагъым дегупсысу дыкъызэрелыным дытелэжьэн хуей. Услышав подобное повествование, понимаешь, что потусторонний мир и этот мир очень близки и связаны между собой. Если ад так уж близок, мы должны задуматься о его опасности и трудиться для спасения от него. Мис а гупсысэм щыщу щӏымахуэм уэс къесу илъагъумэ зы цӏыхуфӏ гуэрым жиӏэт, Уэсыр къесу, къелъэлъэхыу слъагъухукӏэ сигу къокӏ къемэт махуэм дэфтэрхэр зэраугуэшыжынур, жери. Ауэдиз цӏыхум ахэр къазэрыхэщэщэн, жери. Еще одна история на эту тему. Размышляя о снеге, который выпадает зимой, один праведный человек говорил: «Когда я вижу, как идет снег, в голову приходит мысль о том, как в судный день будут раздавать книги с записями дел, и они, вероятно, будут сыпаться в гущу людей, подобно снежинкам. Мис ауэдэу щытын хуей цӏыху муслъымэным и гупсысэкӏэр, мы дунейм къыщыхъу къэхъу-къащӏэхэр, ӏуэхугъуэхэр ахърэтым зыгуэркӏэ иригъэщхьурэ, абыкӏэ и ӏиманыр хигъахъуэу, и лэжьыгъэфӏхэри игъэбагъуэу. Вот таким должно быть мышление верующего. Он, как бы отождествляя потусторонний мир с событиями, происходящими в этом мире, тем самым увеличивает степень своей веры и мотивирует себя на добрые дела. Псалъэм папщӏэ, псы щыхуэлӏам и дей ирегупсыс, къемэт махуэм цӏыхухэр псыхуэлӏэм ихьу зэрызэхэтынур, ауэ цӏыхуфӏхэм я псыхуэлӏэр Кэусэрыпскӏэ зэрыкӏуэдынур. Кӏыфӏыпӏэ гуэр дей къыщыщӏидзауэ щытми, ирегупсыс, зрахьэхыжыну мащэм и кӏыфӏагъым, ауэ и ӏуэху дахэм ар нэху зэрищӏыфынум. Например, когда человек жаждет воды, пусть думает о том, что в судный день люди будут томиться от жажды, а добродетельные люди навсегда утолят свою жажду в реке Каусар. Когда кто-то окажется в темноте, пусть размышляет о кромешной тьме могилы, в которой будет похоронен, а также о том, что праведные деяния, прорезая тьму, могут осветить его могилу. Муслъымэн жэмыхьэт, щӏымахуэр цӏыхуфӏхэм е ӏуэхуфӏ зыщӏэну хущӏэкъухэм я дежкӏэ зэманыфӏщ. Абы къыхэкӏкӏэ щӏымахуэр и кӏэм нэблэгъауэ илъагъумэ, уеблэмэ зи нэпсыр къызыфӏекӏуэ щыӏэ. Жэщым апхуэдиз и кӏыхьагъ пэтрэ псапэ нэмэз дымыщӏурэ дгъэкӏуа, махуэм апхуэдиз и кӏэщӏагъ пэтрэ нэщӏ тхуэӏыгъаӏым, жиӏэт зыгуэрым. Община мусульман. Зима – прекрасное время для добродетельных людей и для тех, кто стремится к добрым делам. Поэтому среди праведных предшественников были люди, у которых наворачивались слезы на глаза, когда они понимали, что зима близится к концу, говоря: «Хотя ночи были длинными, мы упускали многое из них, не совершая в них молитвы. И хотя дни были короткими, мы упустили многие дни без того, чтобы поститься. Ауэ нэмэзрэ нэщӏкӏэрэ псапэ къызэрыпхьыфынум къыкӏэрымыхуу нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ иджысту утыкум къохьэ. Тхьэмыщкӏэу псэухэр, хуэмыщӏауэ псэухэр сыт щыгъуи ди гулъытэм хуэныкъуэмэ, иджыпсту нэхъыбэжу ахэр къытхуэныкъуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ зэманыр нэхъ гугъущ иджысту. Но не отставая по степени награды от дополнительных молитв и постов, в такую пору становится востребованным другой вид благодеяний. Если малоимущие и бедные люди всегда нуждаются в нашей поддержке, то сейчас они нуждаются в нас вдвойне, потому как время сейчас нелегкое. Лъаӏуэу уэрамым дэтым и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ. Ауэ мылъаӏуэу, мы дунейр зи щӏыӏагъым гъуэгущхьэм зыгуэр тӏэкӏу ящэу тетхэм, мис ахэм гулъытэ нэхъ яхуэщӏын хуей. Ситуация с просящими на улицах ясна, но нужно уделять больше внимания тем, кто не просит, а старается что-то самостоятельно заработать, приторговывая чем-то незначительным в лавках и на обочинах дорог, несмотря на морозы. Абы хуэдэ дэтхэнэ зыуэ щӏыбым дэту махуэ псом лажьэхэри, абыхэми яхуэфащэ гулъытэ щхьэхуэ. В таком же положении находятся и те, кто вынужден работать дни напролет на открытом воздухе. Они тоже заслуживают особого внимания. Къакӏуэу зыгуэр къыдэлъэӏунум дыпэплъэу дыщыс хъунукъым, дэ езыр япэ дищын хуей, щхьэж хузэфӏэкӏым елъытауи, хуэныкъуэхэм щӏэгъэкъуэн дахуэхъун хуей. Мы не должны сидеть сложа руки, ожидая, что кто-то, доведенный до отчаяния, придет просить у нас помощи. Мы сами можем проявлять инициативу, и каждый из нас обязан по мере своих сил помочь нуждающимся. Гущӏэгъу зымыщӏым гущӏэгъу къыхуащӏынукъым, цӏыхум я нэхъыфӏри цӏыхум сэбэп нэхъ яхуэхъуращи, сэбэп дывгъэхъу. Не будет милосердия тому, кто сам не проявлял милосердия, и лучший из людей тот, кто более полезен для других, поэтому давайте приносить людям пользу. Гущӏэгъу дывгъэщӏи, Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏыжын, нэхъыбэ дыдэу дыщыхуэныкъуэм и дей тщӏар сэбэп къытхуэхъужын. Если будем милосердными, то и Господь будет милосерден к нам, и наши добродеяния пригодятся нам тогда, когда мы больше всего будем в этом нуждаться. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.